In ystod y ddegawd ddiwethaf, mae yna ostyngiad wedi bod yn y nifer y ffermydd godro sydd yma yng Nghymru, ond mae'r buchesu wedi mynd yn fwy. Mae'r sefyllfa yma wedi golygu bod ffermydd wedi cael ei gwerthu a ffermydd teuluol traddodiadol wedi colli. Ond yma'r fferm pentrefelyn ger Llandyrnog yn Nyffryn Clwyd, mae'r rhod yn troi. Fan hyn ydy cartref Hugh Folks. Mae Hugh yn 9 ar 20 oed ac yn 1 o 5 o blant. A fo rwan ydy'r drydedd genhedlaeth i ffermio'r tir yma. 2 flynedd ar 15 yn ôl roedd tad Hugh y gorau odro a gosod y tir. Ond llynedd, fe benderfynodd Hugh ail afael yn ddi. Ond mae y system o gynhyrchu llaeth reit wahanol i'r hyn da ni di arfer i weld. Dwi wedi cael cyfle i fynd i coleg ac ffeindio allan yn union beth dwi eisiau gwneud. Dwi'n andros o lwcus bod y ffarm dal yma i fi cael gwneud beth dwi eisiau. Dwi wedi cael clean slate yma mewn ffordd i drio pethau newydd ac ddim o dan gormod o bwysau i gario ymlaen yn gwneud yn union beth o dat yn gwneud. Pryd nes ti ddechrau prynu stoc? Nes i gychwyn prynu gwartheg yn hun, sa 3 mlynedd yn ôl. Yn edrych sut oedd y diwydiant yn mynd, o'n i'n gweld bod pris ffydd a pris gwrtaith yn mynd i fyny ag i fyny. Felly o'n eisiau anifel y sen ffynnu ar system low input a'r glaswell a felly. So o'n i'n cychwyn prynu 9 Welsh Black gan bod nhw'n gwneud mor dda ar y system yma. A dyn y bwriad ydy, godro gwartheg ydy beth dwi eisiau gwneud. Dwi eisiau fod yn ffarm odro eto. Felly gan bod y Welsh Blacks ddim yn teip yn o anifel, nes i medrych am bryd arall a nes i pigo'r Red Bull, y Pôl Coch. Felly, be di hanes y Red Bull? Mae Red Bull yn abod am i fod yn fryd dual purpose. Felly maen nhw'n andros o dda am ei ochr y bîff, ond hefyd maen nhw'n gallu cynhyrchu dipyn o laeth hefyd. Dwi'n licio nhw gan bod nhw'n ffynnu ar y system yma o laswell. Dda sy'n byd yma mae'n cael cakes na... Da ni'n prynu dim protein i fewn, maen nhw'n cael pob peth o'r borfa. A mae'n achwip y borfa yma? Ie, da ni wedi bod yn... Gan bod ni wedi stopio defnyddio gwrtaeth, da ni'n trio iwsio gymaint o amrywiaeth o blanhigion a da ni'n gallu. Fytha clovers, gwahanol laswell, legumes a felly. Ac ie, mae'n cymryd dipyn amser i nhw ddod, ond unwaith maen nhw'n dod, maen nhw'n... ti'n cael rhywbeth neis fel hyn. Felly mae'r costa yn isel iawn. Ie, mae'r costa yn andros o isel. Da ni'n altro iechyd y pridd hefyd. Gan bod pob anigyn efo gwahanol fath o wreiddiau sy'n neud gwahanol bethau yn y pridd, sy'n dod â nutrients gwahanol i fyny, da ni'n ffeindio bod y fywch yn cael diet lot mwy amrywiol a lot mwy iach hefyd. So ti'n safio lot o gost, ac os ti efo bryd o wartheg sy'n ffynnu ar borfa, mae fach o'n nhw brainydd y fi, rili. Mae Hew yn rhannu amser ar y fferm ac yn gweithio ar fferm laeth gyfagos. Adre, mae'r hen barlwr gwreiddiol yn dal i fod yma, a'r system yn gweithio'n champion i Hew. Felly, ar y funud, dwi'n mond yn godro 6 o wartheg, a mae'r chwech yn ein cadw y lloiau hefyd nhw. Felly, dwi'n mond yn godro nhw unwaith y diwrnod, bob bore. A wedyn, mae'r llaeth yn aros ar y ffarm. Dwi wedi bildio llaeth di bach lle dwi'n pasteurisio'r llaeth ac yn ei botelio gyd ar y ffarm. A wedyn, da ni'n gwerthu rhan fwy o'r llaeth yn y blwch gonestrwydd a'r dop y lôn. Ie, dwi'n andros hapus, mae lot o bobl lleol yn dod yn ôl y llaeth. A dwi'n mynd dod o boteli gwag yn dod, a dyn ni'n ailen nhw. Mae'n gweithio dda ar y fynd. A dyna ydy ffres? Ie, andros o ffres. Pan mae'r llôn cyrraedd rwy 2 neu 2 mis oed, fy ni'n cychwyn gwahanu llo yn y nos. Dim oherwydd i gael mwy o llaeth mewn ffordd, ond da ni'n trio annog y llo i ddechrau bori. Gan bod ni ar system bod y gwartheg mond yn
bit o borfa, da ni isio nhw bori mor ddyn a da ni'n gallu. Be di'r bwriad gyna ti rwan? Ai cynnyddu'r fuches? So ni'n licio cyrraedd lefel lle sy'n ni'n gallu gwneud hyn llawn amser. Felly cael yr ochr o'r deri a wedyn cael system lle mae'r lloeau yn aros ar y ffarm a dyn ni'n gorffen nhw fel anifeiliad beef hefyd fel mod i ddim yn dibynnu ar mond yr un diwydiant. So dwi'n meddwl efo rhyw 30 o'r wartheg red poles yma. Dyna'r pwynt dwi eisiau gyrraedd really. Sut wyt ti'n mynd i gael y balans rhwng cadw'r fuches yn fach a gwneud bywoliaeth? Gan bod ni'n cystadlu efo ffermydd ar hyd y byd o'n, mae bwyd ni'n dod o bob man rhwng y byd. Dwi'n mond yn cymryd newid bach i bethau newid. Felly o'n i jyst eisiau creu marchnad yn hun efo pobl lleol. A ddim gorau dibynnu ar pobl eraill, really. Gan bod ni ar system lle mae'r lloeau yn aros efo'r fuches. Os maen nhw fodlon talu'n bach mwy am hynny, wel, fyddai ddim angen cadw cannoedd o wartheg. Felly dwi'n gwybod beth dwi angen jargio i wneud i hyn weithio. Ac hyd yn hyn, dwi wedi gweld bod pobl yn fodlon talu'n bach mwy am rhywbeth bach gwahanol. Ti'n edrych ymlaen i'r dyfodol? Ie, dwi'n edrych ymlaen i'r dyfodol. Mae'r dwy flynedd dwytha yma wedi bod yn dipyn o sialens. Ond dwi'n dechrau gweld rwan mae pobl yn cymryd mwy o ddiddordeb efo sut mae bwyd nhw'n cael ei gynhyrchu. Dwi'n licio gwerthu'r stori ac bod yn falch fel ffermwyr Cymru. Da ni'n gwneud y job gorau yn y byd, fi'n meddwl. Ac da ni angen gwerthu'n hynny'n a bod allan yna ac dweud wrth pobl beth ni'n gwneud. Chybe, mae sgwrsiau hefo Hyw heddiw di bod yn chwa o awyr iach. Ffarmwr ifanc sydd yn gweld yn bell. Mae o'n credu yn ei stoc, mae'n credu yn y tir dan ei draed ac mae o'n credu yn ei gynnyrch. Mae hydnod enwer bichod ar y label Jackie, Geranium, Julia, Gladys. Gwych, de.